My people, my people, my coralistic people, my ogbonge people, we don land, we don show. We don come again the way we take dey drop am for here. We no dey drop fabu tori as e take dey sup for inside the Yo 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 family, as e take dey sup for Pete Edochie family. My brother, my sister, we dey give una woto woto as e dey happen. My people, my people, una see wetin dey happen for inside this Yul Edochie family, eh? No be we dey go carry gist dey come drop yangan like that o. We dey get correct gist, na dem dey come tell us for inside the internet space. Na im make I dey always tell una say, as una see say we drop gist like this, my brother, my sister, carry Google eye make you check am well, you go see am say the thing, the matter na true. That is, make you go dey check their page for Facebook, for Instagram, for everywhere, you go see am say na wetin dey tell us we dey drop here, we no dey drop our own matter. My people, my people, some of una wey never know as this Yul matter take start. Na when Yul bobo come marry beautiful wife. Beautiful wife wey be like say the father-in-law, that is Pete Edochie, wey be our legendary actor, come even approve of the marriage. Come talk am say he na best friend to May Edochie papa. My people, una see the way the relationship take start. Before one akpaakpu come come from nowhere say he must put eranre for inside the marriage. My brother, my sister, una see the way the matter dey be. Make una help us subscribe to our channel if una never do that one before, so that we drop gist, tafia issue, amebo matter, as e dey sup for Yul Edochie family. As we drop am here, you go dey among of the first people when they go dey tell say, see as e dey sup o. You go just dey see am, the notification go dey knack there, gbaka gbaka, you go see am. Make you help us touch on the like button if you don subscribe already. Knack on the notification bell, you go dey get am sharply. Make you still help us drop your comment o. My people, we don land, we don show. Hey, hey. Now, so they don catch the woman wey they call Judy Austin for inside hotel for Abuja with a man. My people, inside this matter, na Judy Austin they come summon am o. Pete Edochie kinsmen, na they come summon this woman wey they call Judy Austin. They summon her for family meeting, say she must appear before family. My people, una dey see say wonders e no go end at all, at all. Make una dey see the way the gist take dey happen. Make I knack una the tori. Una know say this whole matter start when Yul bobo come carry Judy Austin when they come go for that tribunal case, abi na court of appeal case wey they do for inside Abuja, where they come take throw the matter, come turn am upside down. Of which me and you know say we no vote for that man wey they call Jagaban. They come talk am say na Jagaban win. Inside this matter, the thing shock me say Yul bobo go stay on the side of Jagaban. Sake of say e dey find contract or e dey find make Jagaban hand over to am to become the president of this our country. Hey, hey. My people, my people, they say na him and Judy Austin na go the Abuja. Inside this Abuja matter, so make e no be like say we just carry dey talk. Now say I go show una small clip for inside the matter o. Make una see how the thing take play. My sister, my brother, they say this man wey they dey call Yul Edochie, e come just feel say this woman love and this woman no go fit do yanga. This woman wey comot for another man house come meet you, come marry you, you come feel say e no go fit still leave you, you just come lose guard. Inside the lose guard wey lose guard, they say e dey do politics matter dey go, come leave this Judy Austin for inside hotel room. My brother, my sister, when we hear this story, because some people come first dey talk am say Pete Edochie no just trust this woman for anything, sake of say because say e don first knack before, say e no just trust this woman, just feel say the woman na cheerful giver. But when we come look inside the matter, we come see am say wetin this man wey they call Pete Edochie do, e no wrong at all, at all. They say Pete Edochie come summon Judy Austin. Judy Austin no gree come, they come send am another letter say e must appear before the kinsmen of the Pete Edochie family. Wetin suppose say no, we must know wetin happen for this matter. Now we come use our Google eye take check am well. My brother, my sister, they come talk am say Pete Edochie come talk say inside the Abuja wey dem dey, say na e come get information. My brother, my sister, dem say CCTV camera come capture Judy Austin wey dey enter inside hotel with one man for Abuja. Hey, my people, we no know whether they do kerewa or they no do kerewa. But for the fact say the husband is not aware of that kerekeke movement, na im make we carry this matter come talk for here. They say when they come find out the matter, they say Yul Edochie is not even aware. Say wetin Yul Edochie mean or e know be say im leave im wife for inside hotel room wey two of them lodge. You know say all this while wey they dey Abuja, because of say they no get house where they dey stay, they say na inside apartment that two of them go lodge. My brother, my sister, they say Yul Edochie come say im dey go National Assembly, make e go, dey go press for contract wey they go give am. My people, my people come say my yawo sit down for inside the apartment, no come out. My brother, my sister, now they say that same self hour, e never even reach 2 hours. That same hour, they say na Yul Bobo come talk am say he come dey notice say im wife no dey apartment wey they keep am, but he come dey do am mere mere. Now he come go back to the apartment. My brother, my sister, he say Judy Austin was nowhere to be found. My people, now he come call him papa. You know say he na daddy's boy, na last child na so they dey do. Any small thing don call him papa, any small thing don call him, most especially this marriage matter. So he say he wan show the whole world, he wan make us know say this im marriage go work, this im marriage go stand the test of time. My people, they say now he come call Pete Edochie, come dey analyze to Pete Edochie say he bin leave im wife for inside the apartment where two of them lodge. He say but he come back now, he no see am, phone number no dey go. My people, Pete Edochie, una know say na man for everybody. Everywhere he get him tentacles. They say na so that man come talk to somebody o. The way we take hear am, my brother, my sister, the thing sef shock me. They say he come call somebody for inside Abuja. Say make they plant everywhere, make they see whether they go see a way. Now they say they come take CCTV camera o. Come see Judy Austin when they enter inside hotel room for Abuja. Now, my brother, my sister, the kinsmen of Pete Edochie, they don call am. They say make she come talk. Though they no see am, CCTV camera no see am when they kerewa am sha. But for the fact that you left where your husband kept you and you went to another hotel with another man, they come zoom the man face well. Show Pete Edochie, is this man a family member? Mba no, say no know am. They come show Yul Edochie, this man, you know the man? Mba no, he say he no know am. Now they come say no, make she come, na she go fit talk who the man be. Una see am? They say the kinsmen of Pete Edochie now they don summon Judy Austin to come answer matter. How you take play comot for apartment when your husband leave you, say make you sit down, they come go see you that same hour with another man for another hotel. My people, as I hear the gist, I say no, make I come let una know. They don catch Judy Austin for hotel o, with CCTV camera. Now they take catch am. So now, so Pete Edochie family member, they don summon her, make she come answer question. How she take waka, make she for know the man, na for Abuja there or na for where they dey cast film, na for know am, or they wan go act film for inside the hotel where the husband no dey aware of. My people, now I say make I come let una know. Make una no forget to like wetin we dey do here by touching on the like button. Share our video, yes, share am as you listen to our video. Share am, make people see wetin dey sup for inside the Yul Edochie family. Make you still help us drop your comment. We need that comment very well. Drop your comment. All of us drop comment here. We go dey hail una dey go. Una take care. Una stay out of trouble. Bye bye.